Aku pulang dari rantau, bertahun-tahun di negeri orang, oh Malaysia. Oh, di mana kawan dulu, kawan dulu yang sama berjuang, oh Malaysia. Kekasih hati pun telah pula hilang, hilang tiada pesan. Aduhai nasib, apakah daya, cita hampa, jiwaku merana. Mana dinda? Jelek. Basuo nyo gua. Ade. Kak Fardi basuo nyo, ko senior tu, kalau ke belakang tu, belakang tu. Abang ada. Ah, ko, iko kiper. Kiper apo namo? Kiper. Inilah kisahku semalam di Malaysia. Ah, iko kawan ibo, ah. Diri rasa. Ibo, ah, ko caliak kawan ko. Aduh. Ka disambuik timnyo, baa lah nyo lah kalah di internal game kan, baa lah, baa. Si Fedi, Fedi, namonyo Fedi. Ah, kalah manangguang. Iko pasal seorang pengembara. Hah? Tipis. Edi namonyo ko. Edi, Edi namonyo ko. Ha. Kalau iko jan dicaliak mukonyo, nyo ganteng. Ah, caliak di tangahnyo, parinyo ko. Aduh, apo awak ko? Ampun, awak. Ah, aku nan gagah ko. Ka si, ha, boy, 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 boy. Memang, memang mantap. Badakek bana dek nyo si Job. Iyolah. Pindah, pindah, pindah gagah si Job nyo, Wak. Kayaknyo pengen jadi penonton je kamari ya. Ha, nak pengen mau ke satu. Ka si Dismar ko. Ha, memang luar biasa. Ah, iko si Datuak katonyo ndak main bola doh kan. Tadi kan lah main futsal pagi. Iyo. Ah, samo tu. Iyo. Futsal tu. Ah, kan. Aku mamak ko. Oh, pelatihnyo, pelatih Datuak. Pelatih jadi-jadian. Pelatih Datuak. Ajo dakek Datuak di libeh dah mamak tu. Ah, kan? Aku calon-calon main kaduo ko. Aku iko hebatnyo kalau Osar ko ndak minta main kaduo sadonyo. Ah, ko. Pak Roni. Ya kan? Tim makak-makak. Eh, iko playmaker tim makak-makak juo, aku bahayo. Makak-makak juara, Pak. Hah? Makak-makak juara. Padiah, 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 padiah. Pak Wadri sadang on fire ni kini ko. Ni timnyo sadang leteh. Samo iko. Ko. Kalau ombak, Pak? Padiah lah, Pak. Ako? Bos Akila ko? Ha. Ako ombak juo ko. Tapi tim ni tanyo lo, kalah tu manangnyo? Manang. Ah, manang. Lolos. Hah? Ah, iyo, lolos, yo. Lolos. Ah, aku galak-galak urang ko. Ah, ko. Dodi, Dodi, Dodi. Ah, Gopardo memang luar biasa, Gopardo. Kacang kaperai juara, kacang kaperai. Ah. Kacang kaperai. Eh, lah gol pulo tu, ah. Eh, wah. Lah kalah, wak, 1-0. Alah. Bapoto.